Former Prime Minister of India Dr. Manmohan Singh passed away in Delhi at the age of 92. Known for his pivotal role in India's economic liberalization, Dr. Singh served as Prime Minister from 2004 to 2014, earning respect for his calm leadership and vision. Tributes poured in from various celebrities, including Sanjay Dutt, Sunny Deol, Talapati Vijay, Chiranjeevi, Veer Das, Kamal Hassan, Madhuri Dixit, and many more, who praised his integrity, wisdom, and contributions to the nation's progress. They shared heartfelt messages on social media, reflecting the deep admiration he commanded across political and cultural spheres. Prime Minister Narendra Modi remembered his predecessor as the most distinguished leader. From the world of entertainment to politics, figures from all walks of life mourned his loss, paying tribute to his dignified persona and his immense contributions to the progress of India. Veteran actor Anupam Kher, who portrayed former Prime Minister Manmohan Singh in the Accidental Prime Minister movie, has expressed his condolences. He shared a video in which he spoke about the renowned economist. Dr. Manmohan Singh, deeply saddened to know about his demise. देश के बाहर हूँ. मैंने डॉक्टर मनमोहन सिंह के जीवन के साथ लगभग 1.5 साल गुजारा है. उनको स्टडी करते हुए, उनके कैरेक्टर को, उनके मैनरिज्म्स को. एक एक्टर जब किसी किरदार को निभाता है तो उसके फिजिकल एस्पेक्ट को तो स्टडी करता ही है, लेकिन टू पोर्ट्रे ए कैरेक्टर truthfully, you have to go inside the person. Dr. Manmohan Singh was inherently a good man. Gentle, bright, brilliant, kind. And if you see Accidental Prime Minister now, you will discover that I could, to some extent, imbibe all those qualities. मैंने जब ये फिल्म मुझे ऑफ़र हुई थी, मैंने पहले मना कर दिया था फॉर वेरियस रीजंस, फॉर पॉलिटिकल रीजंस ऑल्सो. मुझे लगा कि मैं ये रोल करूँगा, लोग कहेंगे कि शायद मैंने उनका ये मजाक करने के लिए फिल्म की है, जो कुछ यूजुअल सस्पेक्ट ने कहा भी. बट अगर मुझे अपनी ज़िंदगी के 3 या 4 किरदार चुनने हैं जो मुझे लगता है मैंने बड़े ट्रूथफुली किए हैं, तो उसमें से एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर विल बी वन ऑफ द फिल्म्स. He was a very, very, very wonderful person. I'm looking for words because आजकल शब्दों में लोग इंटरप्रिटेशंस ढूंढ लेते हैं. कोई ऐसा वर्ड ढूंढते हैं कि जहाँ पर ए पकड़ के इसको कहो. I'm deeply saddened by his demise because I felt that I spent time with somebody. I met him 1 or 2 events. He was very kind to me and very generous to me with his praise for the films that I had acted in. उनकी सबसे खूबसूरत क्वालिटी थी उनकी सुनने की शक्ति. शायद उनके कार्यकाल में ऐसी चीज़ें हुई जो कंट्रोवर्शियल थी, मगर वो एज एन इंडिविजुअल ईमानदार भी थे और इकॉनमी के लिए, उन्होंने देश की इकॉनमी के लिए बहुत काम किया था. और मैं बार बार काइंड वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि काइंडनेस इज़ अ वेरी रेयर क्वालिटी इन टुडेज टाइम. बहुत मुश्किल था ये रोल करना बिकॉज बाकी सारी क्वालिटीज़, फिज़िकल एस्पेक्ट्स तो आ सकते थे, आते भी थे, लेकिन आई डिड नॉट वांट टू मेक ए कैरिकेचर आउट ऑफ हिम. एंड when the film got finally made, I was very happy that I did justice to him. The subject may be controversial, but the man was not.
I will miss the man with the blue turban, and may God rest his soul in peace. May his family have the courage to deal with this tragedy. The nation has lost a very, I will say, a very honest human being and a great leader. Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.